Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipud kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaen da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalal kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Inda ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 17. Diyo supapakan iti dakas ti siya sinuman nga agaramid kada kayo iti dakas. Ikagumaan nyo nga aramidan tinaimbag iti imatang ti amin at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, Kenya. Benito, iho, apay analiday ka. Papa, Anyat napasamak, Benito. inatiunak man ang tigayim ko ni Ernesto, Papa. Dayton ti bagbagak ka. Saan arumbang ang makisiningid kay ti kas ken Ernesto. Amat ang tandanan lang agsukay iti nalawa talon tayo. Papa, Saan arumbang ang may salamarigrigat agaskan kuwana ti pakaigapuan ti panagladladingit mo. Tanulabsan tag sarita. Adayo alamang ka nga miso. Manyaman tinangatiwan kan kaday jay amamirmiraot. Rumbang lang nga balsam. Sana mabali na palabsam latan tanyaman anangatiwan na kan ka. Ulitag nga ibaga. Baknang ka. Kat sana rumbang agladladingit ka. Gapulaan iti mamirmiraot. Anya ti kuna maplanom nga aramitan, iho. ikata ko ni Ernesto. Karaman ti amin nakabagyan na nga aggamgam mulo iti talon tayo, Papa. Nasayat mata na panunot mo dayta, iho. Tanawan ti panggedan ni Ernesto. Di nan tumabiyag ti binukil na pamilya. Rugya ko na tong palan tinabayag nga ibagbagayo, Papa. Rumbang laeng Benito. Kas itinakunakon kan ka. Sana rumbang nga may salaeng nga mamirmiraot ti pakaigapuan ti paglitayam. Nabaknang ka. Isa rumbang lang nga sikat agbalin anaturay. Saan kat asikat ilumlumdaang. Gapu ka dagiti awan mo ti serserbina ang mamirmiraot. Benito Baro, anya ti basol mi. Apay ngay adi na kami maten paggamuluan iti talon niyo. Saan kayo ngagdamag, Pai? Umdasan tinangag yung imbaga. Benito Baro, agayom kayo kin ni Ernesto nga anak ko. Idi dayjay. Saan itan? Anya ti kayat mo Nalawag ba't siguro tinibagak? Saan kayo ngagpaay kada kami? Agsapol kayon iti sabali a pagpaayan nyo. Manipod ita. Saan kayon a trabahador? Katrugyan nyo matan ti agsapol iti pagakaran nyo. Tati kayat ko, kalpasan ti duang aldaw, nakapanaw kayon iti daytoy abalay, ana isaad iti dagami. Diyak lang pagaro pa nagsubli kagaya man manipod iti abroad, iha. Tito Pasito, kumusta kayon? Oh, nasaya at madloni. Isumit lagay ako na ti amigo kamaklatak iti ipapasyar ko iti mansyon niyo. Gayam, masangputan kan dito eh. No kasta, di na imbaga kada kayo, Tito? Oh, saan, Lori? Ay, wen. Ayan ay at amigo. Aday di silad na. Mabit lang, Tito. Ayabak ni Papa.
Nakaturog ka din ni Nanang. Uwan, Ernesto. Napalalo ti kinaladingit na, gapo iti napasamak. Diyak lang pagarap ang maaramit ti gayem ko ti kastoy. Basol ko ti amin, Ernesto. Anya ti kahit masawan. Siyak ti makagapo. No apay akalat ang nagbaliw ni Benito agayam mo. Kat linipat nan ti panaggayam yo adwa. Belen, Napasama kan ti pagamamkak. Idi pa'y laang. Ninamnama kong daytoy. saan, Belen? Di mo ko mapapasulan ti bagim. Ernesto. Impagak matunggan ka. Di pa lang. Sakbay anagaram kami kan ka. Adan tinagsaritaan mi. Gapot agpada kami kat ngarot anagayat kan ka. No di na tinumpal ti saritaan mi. Awanan ti manamidak. No pinili na alipatan ti panaggayam mi. Adan kang kuwana dayta. Ngam na siya. Agtali na itagayam ko ni Benito. Saan nagbaliw dayta? Benito, iho. Agbagay kayo kan ni Lori, nga anak ti amigo. Papa, Kan panagkunag. Rumbang lada kayo tagasawa. Tagpada kayo abak na. kaslag kabsat kamin kini Lori, Papa. Amo yung matdayta, saan ka di? Dinasaysayaat. Tamo yung tipod no nga ugali ti tunggal maysa. Kentap no nakarkaro bumaknang ka, iho. Tano nagtipon ti kinabaknang ti pamilyayo adwa. At ado ti atiwan niyo. Saan ka di? Iso nga asawam kit din ni Lori, Benito. Mamati ka di nakapaayon day jay. Panunuta ka na imbag ti may papaniti dayta, Papa. Saan nanas ka na panunutom pa, iho? Agtumpal kalatan, iti ibagbagakan ka. Tama sigurado nga adda sumaya at tibiyag mo. Nanang, anya ka di man hindi pampanunutan nyo. Saan kayo kumangagliday? Ang mga no anya ti mapasama kada kayo. Tiyak man ang maubalasang ko. Talaga nga aging gaita. Saan ang mapunas iti panunot ko ti inaramid ti gayom ti anak ko. Nanang, Nalablabos pa ngam aggayom ti linangan da adwa. Ngam kala at anagbaliw ni Benito. tinasaya at nanang. Saan yun panunutan dayta? Saan akayat ni Ernesto apang panunutan nyo dayta abanag? Yakla maliklikan balasang ko. Talaga at tagisayangag tinapasamak iti panaggayom da. Anyat ar-aramidem dito, Ernesto? Benito, panghasim ko ma. Di mo pa rin bawon tanya managuram kanya. Noon yaman ti gagaram ngay may dito, awan panawen ko ang makisarita kan ka. Iso pumanaw kan. Saan ka di nga da nagsaritaan ta? Sakbay nagharam ta ni Belen. Ha? Anyat na pasamak, Benito. Apay ka lahat mata na nagbaliw ka. Kunak man no gayem ta. Ididay jay, Ernesto. Sanitan. Benito. San ka di pa'y analawag kan ka dayta? Pamanagnak asaan tan nga agayam ti panangikat kun kan ka. Kan dagiti kakabagyam nga agtrabaho kada kami. Nagbaliw ka. Gapota siyak ti inaklon kan nakiasawahan ni Belen. Saan kan nga agsaupay? Basta tinalawag. Saan tan nga agayam? Iso nga ultimo ti pagbiagak. Kat inikat mon kanyak, Ernesto. Di mo ka tinapanunot a posible adyak mabiyag ti binukol ko a pamilyak. Gapo iti inaramid mo. Ultimo ti balaya pagnanaidan ti ina. Nagadupay lang ibagbagam. Nakaikidda nga kon. Isungawanan tinaskan a pagsaritaan ta. Kung naklakit din no nalipatan na kon, Benito. Pagkunam ko, Mamet, Lori. Gaputan na bayagan ang nagsubliak dito lugar tayo, manipod di abroad. Ngam, italaan ang nagsarak ta.
Ado lang amin dagiti as asikaswag. Amumatan. Dandan isyak amin ang timangas asikaso iti sanikwa kan negosyo mi. Sa bagay, maawatak matkat di dayta. Kat? Agsubli ka kadipay di abroad? Saan na kayat dagiti dadakkel ko apumanawak pay? Agtali na edak kanon ditoy. Tasyak matan ti mga sikaso kadagiti sanikwami. Manipot simmangpot ka diti balay. Aging ga ita arabi Di ka tagtagtagari. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Ada ka di parikot? Di naklatan ni kaskaso, Belen. Maturog kakit din, tarabin. Ernesto, no adaman parikot. Wano anyaman amang burburibor kan ka. Pangaasim ta pagsaritaan ta. Agasawa ta. Nalipatam ka din day ta. Ibagam kanyak no anya timang burburibor kan ka. Pagsaritaan ta. Yebkas mo no anyaman ti marikrik nam. Saan mo ko maasulwan ti parikot? Sige. Ibagakkan ka noon niya tinapasamak. Kaya't mo asawan iho. At na nagkinawatan niyo ka ni Lori. Wan, papa. Nasaya at nukasta. Saan nga ruda na rumbang nga aguray tayo pa itinaunday apanawan. Agkalaysa kayo. Napagsaritaan mi matanday ta, papa. Nasaya at nga nukasta iho. In grande akalay sa ti mapasamag. Ngamin, agtipon kayon kan ni Lori. Agbalinan nga agasawa ti anak, dagiti kababaknangan na pamilya, dito'y lugar tayo. Talaga amadlaw adakkel tigura kan katisigot agayom mo, Ernesto. Gayem ko latang aging gaitan ni Benito, nana. Ngam di na kan ibilbilang agayom, anak ko. Kita laeng ang tinapasamak. Naimbitaran ti amin nga umili. Iti intero a probinsya, iti panagkalaysada ken ni Lori. Nga anak matlaeng tibak ng apamilya. Ngam sika, di na inimbitar. Awanan niya man na kanyak dahi ta napasamak, nanan. Kat dahi ti tandanan niyo. Oray pa no di na kun ibilbilang agayam ni Benito. Para kanyak, agtalinayad kaming agayam, aging gat ingana. Talaga ajak makastrag iti trabaho, Belen. Amin na pagsaragak, saan na kamaala. Ernesto, jak amon no agpaiso dahi ti anaidanon kanyak. Anya dahi ta? Amon mat ana-impluensya ni Benito. Iso akas la mamati ak iti naidanon kanyak. Nga, anya, Belen? Harharangan ni Benito ti amin na pagsarsarkam. Ha? Iso ti makagapon no apay asaan ka makastrag iti trabaho. Kaya't nang agrigat ka, kastamot kan ti pamilyam. Kinapod no na. Naidaanon matan kanyak data. Jak kaya ti mamati, nga mado ti mga magbaga. No pa'y kasta, sana ka pailuyo si Tanya man niyang warwara sa damag. Nakarkaraw na jak pailuyo si ti pungtot, kaya sakit tinakam. Maaramid mo dayta? Itilaksid ti inaramid ni Benito? Malaksid alinipat nan ti panagayam yo. Agdadatang irororoman na ka. Belen, oray ka sa nupay kinadakis ti aramidan kan katipada tao. Saan arumbang nga supapakan day tayo iti kinadakis? Kasayatan mo't lang ti agaramid iti kinaimbag, taday tati kayat ti Diyos. Tandaan ang day ta, Belen. Ernesto, At bayat ajak pa lang nakasapol iti pagtrabahwag. Aggarde na kita rubayan. Tapno at dalat ta pangalaan tayo iti pagbiyak tayo. Bakit?
Anyaman tanti kastoy. Awan pa'y nasaya at amapaspasamak. Among Benito, at naglaw ko kan ka. Anya day ta? Sipod nagkalaysata, di ka pa'y nakita na kontento. Kasla, kanayon nga dakurang. Di ka pa'y nakita nagragsak. Ha? Ibagam man kanyak tagpaiso. Saan ka kadi naragsak anang ikalay sa kanya? Sana kasta, Lori. Pangasim ta saan ka kumangag panunot iti kasta. Nakinapudno na. Sikat ti makagapo. No apay analipata kung tipan nakapasakit ko idi. Agyamanak no kasta. Agyamanak no talaga analipata mo ni Belen. Amom ti may papan kinibilen? Naamok ti amin ka ni Ernesto. Ti kasi nga dan agayam mo. Nalipatam ka din? Amok ni Ernesto. Mas daawak nga rod. Tasaan mo nga inawis, idi nagkalaysata. Kat idi nagrana kami. Naamwak ti amin ang napasamak kada kayo. Lori. Iso ano kunam asaan ani Belen ti makagapo. May salaan ti rason no apay akastaka. Kat amok no anya ti kasayaatan nga aramidan. Tapno makontentukan iti panagbiag mo. Agyaman ha, tayo manugot kang agsarita ta, Benito. Di kagdanag, ta sa anak nagbayag ang makisarita kan ka. Kaya't ko lang tagkid daw kan kayo ti pamakawan. Kaputa, siyak ti inayat idi ni Belen. Ernesto. Pasensya ka na siyak idi tinapili ni Belen. Kat kayat ko amamuam, amawatak no apay gimura ka. Ngamuray pa no kasta. Laglagi pam. Agtalinayad agayam ti pangibilangak kan ka. Agtalinayad agayam ka, aging katinggana. O sige, Benito. Agpakada ako na. Ernesto. Pakawanin nak. Benito. Pakawanin nak. Ta nagpailuyusak itirik nak idi. Kan kadagiti imbagbaga ti amak. Sapay la kumata mapakawan nak. Anya kalakit din aya. Jak pulo simbilang nga basol ti kasya nga inaramid mo. Maawatan ka. Kat kasi tinakon-akon. Agayam ta, aging katinggana. Agyaman nak, Ernesto. Agyaman nak. Tauray ka sa no ti kinadakas ti naramid ko. Kat imbilang naklata agayam. Agyaman nak, gayam ko. Saan nga umdas ti kinabaknang tapnagbiag ti tao diti lubong. Kaputaore asinuman, kasapulan na tipada na aparswa, kabayatan ti panagbiag na. Papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday to nga istasyon. Ang yaman kami tin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo ang